De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Pour konmanse, nou pou al kot Beach Soccer Arena, byensir pour vwar ki pe pase dan konpetisyon laboks enternasyonal, konpetisyon ki'n antre dan son trwazyenm e dernyen lazournen ozordi avek bann final. E san tarde, nou zwenn Gervais Dubillon ki zisteman lo standby kot Paradise Arena pour donn nou en kontrandi lo ki mannyer keksoz pe ale. Bonswar, nou ankor enn fwa kot Paradise Arena ozordi. Trwazyenm zour dan konpetisyon laboks enternasyonal. E ozordi i lazournen final kot bann bokser pou lager zot bann konba final kont zot bann oponan. E zisteman, Sesel i annan selman de bokser ki'n kalifye dan sa konpetisyon, dan staz final. Sa i Lorenzo Bond e Keddy Agnes. Zis pour fer note ki dan wit final, lekip Lenn i annan li sis finalis, e deza deswit dan sa sis, de in pran meday lor. Zis pour fer en pti rapel, yer ti annan bann konba semi-final, e parmi senk bokser, selman Keddy Agnes ki'n kapab reisi fer en viktwar dan son konba. De lezot bokser in perdi, e Jade Miko ki'n perdi son match semi-final kont oponan Lenn. An se moman, nou bann bokser Seselwa pankor konmans lager, me selman ankor dan en demi erdtan petet, Lorenzo Bond pou konmans son konba, e pli tar dan lannwit, Keddy Agnes pou zwe, pou lager son konba final kont en oponan Endyen. E zisteman, an se moman, i annan performans bann artis zis avan ki lezot konba i kontinyen. Mon prezant zot en pti apersi lanbyans dan Paradise Arena. Ebyen, vwala, sa en pti pe lanbyans kot Paradise Arena, e byensir atraver sa live ki Gervais in fer, ou'n kapab ganny en pti pe apersi lo ki mannyer keksoz pe ale, parey in fer resorti se bann Endyen, si oule, ki pe dominen la dan sa konpetisyon laboks enternasyonal, parski deza la zot in ranport zot de meday lor. E byensir, parey in fer resorti pli tar la, nou pou annan nou de bokser Seselwa ki pou an aksyon. Byensir, sa i Lorenzo Bond avek Keddy Agnes. E pour retourn lo lazournen yer, parey Gervais in dir, ti annan kat nou bann bokser Seselwa ki ti an aksyon, me selman zis Keddy ki lager dan kategori plis 90 kilo ki ti reisi ganny son konba. Jade Micock ki bokou lizye ti lo li, li ti perdi son konba kont en Endyen, pareyman pour larestan de bokser Seselwa. Nou rezwenn Gervais, swa fasi avek sa reportaz. Dan dezyenm lazournen konpetisyon laboks enternasyonal a lokazyon lafet nasyonal, selman kat bokser Seselwa ki ti ekspekte fer zot konba. Sa i Dario Gabriel dan kategori 60 kilo, Giovanni Bouzin dan kategori 65 kilo, Jade Micock dan kategori 75 e Keddy Agnes dan kategori plis ki 90. Premye bokser Seselwa, Dario Gabriel, dan kwen rouz, ti anfas kont Amol sorti Lenn, dan kwen ble, sa ti dan kategori 60 kilo. Dario ti konmans son konba byen, kot i ti pe defann byen e tir enn de zoli kou lo son oponan. Me sa bokser Lenn pa ti pe les sa enkyet li. Ver milye dezyenm round, ti evidan ki Dario ti'n konmans santi en pe lafatig. Sa ti evidan par lafason ki i ti pe tenir son lekor lo ring. Malgre sa, Dario pa ti pe montre okenn siny ki son oponan ti pe fer li per. De lot kote, Amol ti pe fer konte pwen lo son bann koudpwen ki ti pas dan gard Dario. Apre trwazyenm round, Dario ti perdi son konba lo pwen 4 lo 1 ki ti an faver Lenn. Dezyenm konba pour lekip Sesel ti ankor en oponan Endyen, sa ti dan kategori 65 kilo. La Giovanni Bouzin ti anfas kont Aditya Yadav. Bouzin ti osi konmans son konba byen, kot i pa ti pe ezite tir koudpwen lo son oponan. Yadav ti pe osi fer pwen ler i konekte atraver son bann jab ki ti presiz. Dan dezyenm round sa konba, refri ti forse fer en konte wit de fwa lo bouzen, me ti kapab tenir ziska lafen dezyenm round. Dan trwazyenm round, le de bokser pa ti pe ezite pour tap kanmarad, me oponan bouzen ti sa enn en pti pe pli for, kot ankor en fwa refri fer de konte wit lo bouzen, e apre sa refri ti termin sa konba lo RSC, vedir refri ti aret sa lager. Fransman, mon reste pozitif. Mon'n santi lenpak son koudpwen. Zwer leksperyans osi, zwe rol, i for. So, mon zis aksepte ki mon'n perdi sa lager. E i annan bokou defayans osi ek mwan. Mon weight, bezwen fer de enn weight, cut weight, mon annan en pti git, mon lekor i en pe weak, so mon'n perdi sa lager, mon aksepte. Lot bokser Seselwa, Jade Micock, ki ti fer viktwar dan son konba Vandredi, ti pe ganny bokou sipor dan Paradise Arena avek piblik ki ti'n desann. Bokou ti pe antisip Jade pour fer en bon konba kont son oponan Endyen, e vreman dan sa premye round sanmenm ki nou ti war. Jade pa ti pe ezite pour tap son oponan, me ennler sa bann koudpwen ki ti pe anvoye pa ti pe konekte. Dan dezyenm round, ti evidan ki Micock ti pe konmans santi en pe lafatig, me sa pa ti pe anpes li tir koudpwen. Dan sa round, tanzantan Jade ti war li kwense avek bann latak son oponan, me ankor enn fwa, en lot bokser Seselwa i perdi sa konba par RSC, vedir refri i aret konba dan dezyenm round. La Jade i perdi son plas pour li kalifye final. Mwan, parey nou tou konnen, bokser, i annan ganny ek perdi dan sport. Mwan, mon'n ale, mon'n donn tou sa ki mon annan. Lespri zot pozitif, ti napa nanryen ki'n al mal, okenn keksoz diferan, or mon per. Mon'n ale, e parey ou konnen, pa toultan ou pou ganny ou oponan, parey yer mon'n ganny mon konba. Mon pa ekspekte mon pou ganny en konba fasil ozordi. Mon'n ale, mon'n sey mon mye, mon'n donn tou sa ki mon'n kapab, e mon oponan kekfwa in outsmart mwan en pti gin. E wi, pa tou lafet ki tonm Dimans. Ozordi mon'n ganny bate, mon ale mon ti en pli dir, e lefitir kekfwa mon zwenn li ankor. E se mon pou retourn avek en pli bon rezilta en lot zour, wi. Moman ki tou dimoun ti pe espere ti dan kategori plis ki 90 kilo, la bokser Seselwa Keddy Agnes ti anfas kont bokser Sidafriken Prince Ntombela. Keddy ti annan zis pour met Prince ater, me son oponan pa'n anvi tonbe e ti'n vin avek en taktik pour li zis maymay Keddy. Son taktik pa'n marse akoz Keddy ti reisi donn li detrwa zoli zoli kou dan son figir. Me zis ki sa KO pa'n vini. Dezyenm round ti menm zafer, e Keddy ti ankor pe rod sa knockout. Finalman, apre trwazyenm round, Keddy i ranport son konba lo pwen 5 lo 0. Vedir i kalifye final, son konba pou kont bokser sorti dan Lenn. Wi, tan mon gete premye round, mon ti war i annan difikilte akoz fason ki bokse, i pa bokse byen, konman fason ki pe lager, ziska koudmen injury, ou konnen. Selman si mon servi en pe lespri, koupe mon mank li, en pe tap li latet, latet anba, mon keksoz, mannyer vini. Difisil pour ganny, kan bokser koumsa i difisil pour tap, pour ganny li byen parey ou ekspekte. Selman, mon seye, premye round, dezyenm round, trwazyenm round, bat li lo pwen. Demen match, konba final kont Endyen, en pti pe ou konn en pe oponan la, e petet ki stratezi ou pou vin avek? Wi, mon pa konn li, definitivman, i tonm direk final, so nou tou nou vin la pour nou lager. Fodre i konpran kot i ete. Demen final, final, do or die, mon fini. Savedir demen knockout, premye round fini? Si i vini, i vini, selman mon travay pour trwa round. An ka, wi, balans lafatig, mon keksoz. Selman si i vini, teknikman, ou vin avek, byen fer. Lazournen i kontinyen ozordi dan bann konba final, kot la pou annan selman de bokser Seselwa ki pou an aksyon. Ebyen wi, nou swete ki ozordi rezilta i ava pozitif. Byensir, Sesel ava kapab sorti avek en meday lor dan sa konpetisyon. Nou al dan naze aprezan. Bilan klib Mahe Skimmers ki pe partisip dan konpetisyon liver Moris i 109 meday, Okour dernyen lazournen konpetisyon ozordi, Hailey Benoiton ti ranport meday lor dan 200 met naz papiyon, kategori laz 10 a 11 an. Apre zot ti ganny meday bronz dan relay 400 met naz lib, vedir zot ti termin dan trwazyenm pozisyon. Lekip i ekspekte retourn Sesel demen. I've been working so hard to this moment, and I finally get a gold medal in my first international competition in Mauritius. I'm so happy that I got this gold medal. Nou vwar basketball aprezan. Ozordi in annan en match ki'n zwe, e sa ti match zonm premye divizyon. La Cascade Bullets i fer viktwar 66-31 lo Anse Etoile. Me vwala, nou'n ariv a lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon lasemenn.